Wakomori mlio ondani na nyanyi mlio pvondze, ntsohusana salamu djahanyu. Rihundrana harumwa enkwetso yahatru yaho omfumo. Usiku wa leo unu rizingara enukta ihusuo ze haki za kibinadamu harumwa entsi yahatru. He namna iyo, heya ntsi ikao, ze ntsi ikao zo djiste haina mwaha, utowa mdaraja ha ujimlisa ha uonesa enamna ze haki za kibinadamu zastehilwa harumwa entsi yahao, bal ze ntsi ikao ngizina nafasi udjua henda odjumwa entsi yahao, ha uzingara ntsi zindji zahe dunia, ha uonesa enamna ze haki za kibinadamu zistehilwao harumwa eze ntsi zahe dunia. Haizo Marekani, entsi ya Marekani, waheyana ne ada iyo yoka haina mwaha, wofanya mjimliso utowa mdaraja, ya uonesa enamna ze haki za kibinadamu zastehilwa harumwa ntsi, ama baadhwi ya ntsi zahe dunia. Yaani, ngarishangayao mbapvi, ha ukaya, omjimliso unu wofanyiwa ne ntsi ya Marekani haina mwaha, na haina mwaha entsi yahatru yo utsomboleziwa ishaya, ikao ngiyo mengoni mwa ze ntsi ikao kazitsustehi ze kawaida, nusu ya kawaida zaheze haki za kibinadamu. Ariwono juzi, omjarada wa ulawa, emagazeti ya Komori, yaani ishika iyo ndo shwabaha sha utsongeza wadjuwa wambe mbapvi ze haki, watsombolezesha ze haki za kibinadamu harumwa entsi yahatru. Yaani, Alwatwani, mathalani, wo kwadji ufanya haina mwaha, wajimlisa, wafanya mdaraja wahe enamna ze haki za kibinadamu zistehilwao harumwa entsi, sha wo baki hata Marekani watowa omdaraja wahao wakati ula, wadja wahundre mba shwabaha, ike shila shwabaha, wadjuwa wambe mba habari uhusu ze haki za kibinadamu harumwa entsi yahatru. Ngarisikitiya he namna iyo. Izinu ndrongoo ya ladhimu, narenge mathalani, hama nde wizara yahe mahakama. Iyo haki, wizara hama nde wizara yahe mahakama, uka haina mwaha, watowe mdaraja, uonesao enamna ya upvimisa ze haki za kibinadamu harumwa entsi. Idjo ladhimu ike mahala hama nde muftora yahe ntsi yahatru. Iyo autorité yoka idjuwe pvayo haina mwaha itowe mdaraja ya upvimisa enamna ze haki za kibinadamu nano usilamu zapvira harumwa omwaha, harumwa entsi yahatru. Ngapvo wadjau le kumanyala ambao droits de l'homme lahe Komori, kauli tena ni Madame Situ, he namna iyo pvao, wadjo djuwa, haina mwaha, wadjo towa mdaraja hama nda unu, ha upvimisa, na hwamba enamna ze haki za kibinadamu zistehilwao harumwa entsi yahatru. Yapvo tsivumbua izo, sha pvo, apvo ngapvo na mazama ya asasi ya société civile, yadjo djuwa pvao he namna iyo, watowe mdaraja hama nda unu haina mwaha, ha upvimisa enamna ze haki za kibinadamu zafanyishiha harumwa entsi yahatru. Kazitsufanyishiha sha, ngwalindao hata Marekani watowe omdaraja wahao wa ze haki za kibinadamu wakati ula wadje warenge eshwabaha isho, no watrangazadji, yapvo ntsu juzi, magazeti ya Komori pia, wavumbuka Marekani wamba ze haki za kibinadamu kazitsustehilwa Komori. Ile pvini zo kamtsuzidjuwa. Mkaulinda Marekani ndo wazambe, ngakati ngenyi ndje mzambe. Ngenyi nyi hazanyu ndi. Watrangazadji, ngamtsomozenisha na mkeradhi. Iladhimu pvanyu, haina mwaha mdjuwe mfanye hazi iyo, haina usiku na haina mwaha. Mwonese enamna ze haki za kibinadamu zistehilwao harumwa entsi yahatru. Nyinyi mafundi wa dini, muftora iyo hazi yahanyu he namna iyo, yoka mpvimise haina mwaha mtowe rapport, mwonese enamna ze haki za kibinadamu zistehilwao harumwa entsi yahatru. Mazama ya asasi ya société civile, wanu kungumanyo lambao droits de l'homme, nde namna iyo, na makungumanyo, e wizara heze habari za mahakama, yaani, sha wabaki ngwalindao haina mwaha, Marekani wadjo towa omdaraja wahao waheze haki za kibinadamu, watsombolezesha Komori, wakati ula shike sho shwabaha, wazingara wadjo hamba kaya Komori watsombolezesha, yaani kapvatsi mastehi yaheze haki za kibinadamu. Yao masikitifu mahuu. Naredjei mbapvi harumwa etafsiri yaheze haki za kibinadamu shinu hindri. Yaani, ze haki za kibinadamu ze droits de l'homme zivumbulwao zo nde haina sharia ikao zikubaliwa, bali harumwa yentsi, hau harumwa ye dunia, hau harumwa le bavu, ikao ngazistehiyo ula ubinadamu wa mwanadamu, yaani ndanyo kimanga ambao la dignité humaine, za haina mwanadamu. Apvo, ngapvo haki, ikao ngazistehilwao mathalani hama za kiulazini, wo wamba kaya, mdrume na mdrume wadjo ulolana. Mdrumshe na mdrumshe wadjo ulolana. Izo haki walio ndao. Sha ngapvo ntsi ikao kwatsukubali ze ndrongoo izo. Apvo sisi Komori mathalani, karitsukubali ze ndrongoo izo. Apvo sisi, karina udjuwa waniya mdrumshe na mdrumshe wandzao walolane Komori. Haka izo tsi kazitsudungana ne sharia no usilamu wahatru. Apvo izo tsi mengoni mwa ze haki za kibinadamu ikao nge ladhimu riziwaniye, zidjuwe zimkini hani harumwa entsi yahatru. Hauka izo haki za kibinadamu ikao kazitsulolana na ula mwendo wa kihatru, na ila dini hatru, na ne sharia shahatru. Izo haki za kibinadamu ikao ngatsudjo ziwania mathalani pvo rilo Farantsa, uka Farantsa wakubali ze ndrongoo izo. Apvo, ngamlazimu nizistehi ye namna iyo, uka pvo Farantsa wamba, wo wakubali namna iyo, sha si Komori, karidja kubali amba karina udjo uzistehi ye namna iyo. Haya. Naridje mbapvi harumwa e dini yahatru ya kiislamu. Ramba ngasina mafundi. Ngasina mafundi, madjilisi ya ulama harumwa entsi iyo. Usilamu ndo dini ya handani ikao istehi ze haki za kibinadamu. Ngarisheleao, risoma zo siti mafundi, sha rambiwa ukaya, makati ya kijahiliya hale yao, heni mndru yazaliwa mwanamshe haka humdziha na mo, hatsuka humrenga ye mdziha na mo. Usilamu ndo wakaudja uharamishe uziye ndrongoo hama ndizo, twabiya mbi hama ndizo. Apvo izo haki za kibinadamu. Izo haki za kibinadamu ka Usilamu mengoni mwe dini ikao istehi ze haki za kibinadamu, haswa ne ze haki za mdrumshe. Ani, apvo ridjo handza kwezi mafundi wa dini. Ani, pvanyu he namna iyo, mtowe rapport haina mwaha, muftora, na mtowe rapport haina mwaha, e namna ze haki za dini, hau ze haki za Usilamu, hau ze haki za kibinadamu, zistehilwao harimwa entsi ya Komori, ne tsoka sumu. Ani, ngamlipvwao mishahara bure, na ndo zunguliya mwedunga suma na zari mwende harimwa ze madjilisi, shabahi. She hazi hanyu, ketsufanyiwa na mzambo ndo tsi ndanyi bahi, ngapvo na ngamvumbuo nyinyi ikao ngamfanyo hazi, ngamlipvwao no wa Komori, ndanyi muftora, nda wanu wizara heze habari za mahakama, yo haki yahao pvao he namna iyo wadjuwa watowe mdaradja haina mwaha, wawonesa e namna ze haki za kibinadamu zistehilwao harimwa entsi yahatru. Tsionesa inu shikungumanyo lambwao Droits de l'Homme, la Madame Situ, tsionesa wadjau, ya uka hata e mazama ya asasi ya société civile, wo udjo fanya hazi, sha wao kana udjo watsomboleze sa haku waka wao, ngaridjo ka harimwa entsi yahatru, e mazama kwatsu saidiwa, ili wadjuwa wafanye hazi hama ndiyo. Harimwa tsi zirwa djina, e mazama wo saidiwa mapesa, ili wadjuwa wafanye hazi hama namna ladhimu. Harimwa tsi zirwa djina, e mazama yo udjo usahilishiwa, namna uka wadjuwa wafanye ze enquête zahao harimwa e mashirika ya daula, harimwa ze prison za Komori, harimwa e gendarmerie, o mahala, harimwa entsi yahatru tsi nde namna iyo. Ngarisombolezao sha wadjau, enu wambao madéputé mawakala. Heni wakati ngarizambao uka pvanu wakala, we ngena hazi mbili, ngena hazi ya ufanya sharia, sha ngena hazi ya utundi. Ridjo handza pvake wakala mdzima, na tsuamba mdzima, ikao hahantsi ka mimi hazi hangu ngamfanyo o utundi wahe ze haki za kibinadamu, harimwa e mabehewa, e magereza yahe ntsi yahatru, hama ze prison. Yatundi yadjuwe ze ndrongoo izo, enga zistehilwao, eka tsustehilwa, eze ndamna inda zipvi, eze ndamna inda zipvi, kapvatsi. Ridjo handza pvake wakala mdzima yambe, mimi tsidji spécialisé harimwa o utundi wahe, e namna e mashirika ya daula yendesiwao. Ne tsoka sumu. Ridjo handza pvake wakala mdzima yambe ka mimi, e hazi hangu ngamtundo, e namna le daho la uraisi, Beit Salam. E namna lendesiwao. Nanye, hunu ngapvo député lwambwa René Dorezier, yaka ufanya hazi ya mastehi kabisa, hantsi ka e hazi yahahe yatunde ze frais zahe namna ya Élysée yendesiwao. E mapesa yarumishihao harimwa ze arama zahe na usiku zahe le daho la uraisi la Farantsa, Élysée. Iyo nde hazi yatokaniyo, ya utunzi wo wakala. Yaani, harimwa entsi yahatru ngaridjuso, e pvanu, e mawakala wahatru wanu ngwaona mradi ndri, e hazi yahao hindri, e hazi ya utunzi waifanyao ndayi. Mdjuwa amba kanu mawakala wa Azali, e mawakala wa Azali, pvanu, we wakala wa Azali sha nge na hazi ya lazimu uifanye hasibabu we wakala wa Komori. Apvo ngarisombolezao sha ya tsi zamba randzi, e mawakala, udja wizara heze habari za mahakama, udja wanu, wandru wambao muftora, udja wanu wandru wambao mazama ya société civile, udja wa imndru wambao ari droits de l'homme, Madame Situ, yoka, iyo haki yahanyu pvanu, haina mwaha mtowe rapport, iwonesao, ipvimisao zila haki za kibinadamu, e mastehi, e namna zifanyishao harimwa entsi yahatru. Haya, naribaki harimwa o Usilamu, tsi zamba noka o Usilamu, mengoni mwa ze dini ikao zistehi hakuu, ze haki za kibinadamu, haswa haki za mdrumshe. Harimwa entsi yahatru riono, ha mwisoni pvanu, nde mwana hatru Aisha, ikao weyi wa Shimwali, yaka wa Shimoroni. Haviolewa, haralwa hitswa, hende havurzwa isimani. Rizamba ngaziredjo hena wakati. Wo ndo wakati yaka ulazimu rishiye, nyi wandru wa dini mdjuhe, mwambe tsi haki ze ndrongoo izo ka izo tsi ndrongoo za stehi, Usilamu wahatru. Mzilaani, kamdja paro zifanya. Mtsuredjeyi harimwa ze bapale, ikao hadzihwa na nguo, kadja hosiwa, kadja nikiwa ze kawaida za lazimu mwanadamu Isilamu. Izo ndo wakati yaka ulazimu rimishiyeni mafundi wa dini. Wo ndo wakati yaka ulazimu rimishiyeni maulama. Hani sha leo ngamdjuwa harimwa ndrongoo ikao, hani, Kedjamba zo tsi muhimu, pvanu leo ho laani ya ukaya, e mwanamshe hatru wola mathalani halolwa ni mwanamshe, hamada, yo haki yahanyu, yo haki ya ukaya izo ndrongoo za roha harumwa usilamu. She, izo ra laani si wasano kamdjuwa hata mpaka mwende ho mdjini hao, e ho mdjini hao wa mdru muda hu, e mdzadze na mbahe wa mdru muda hu, izo ndrongoo ladhimu mbaki Moroni. Hauka izo ngazidjiriyo harumwa e midji hatru. Kwatsu lolana sha ngaridjo uka wanawashe na wanawashe, walio harumwa twabia mbi hama ndizo. Ngapvo wanaume na wanaume, walio harumwa twabia mbi hama ndizo. Izo ngizo harumwa e midji hatru yontsi pia. Pvanu funga iho kana mwatsani nifunga. No, izo ngazidjiriyo harumwa entsi yapvo. Na mbaki Moroni, na mbaki, ntsudjuwa na hupvi, mlaani ze ndrongoo zinu harumwa ze biro zahanyu. Na mzifanyile bundjilo kuu, mzilaani. Na mpare e madhwamana wahe ntsi iyo, warenge ze dhwamana zahawo ili twabia mbi hama nda zinu zisikie harumwa entsi. Na tsi nda zinu bahi. Ze twabia mbi ngizo zindji tsi zamba no ka ngapvo ze viol zaho wana watiti. Tsirenge mfano wahe mwana hatru wa Aisha, wo nde wa mwiso. Kaza parusha fundi wa dini ya zilaani. Na izo mengoni mwa zila haki za kibinadamu ikao ngarizivumbwao leo, ngaritsaho riziwaniye ili zistehilwa harumwa entsi hatru. Haya, ngapvo ze haki za kibinadamu zahusu wanu wandru ikao wafungwa. Eka mwanadamu hende hata wakati hataadiya zila sharia ikao ndo rakubaliana sontsi pia, ye udjuwa urengwa hende hafungwa. Yapvo eka hafungwa yo ketsonesa kamba katsina haki zahe za kibinadamu, yapvo ngena haki zahe za kibinadamu ikao nge ladhimu zistehilwa. Sirikali mumrenge mumfungu, hauka hataadiya sharia mathalan, sha nge ladhimu yakena haki zahahe za kibinadamu ikao nge ladhimu mzistehi. Hama hindri, ladhimu yahundre shahula yale. Ladhimu yahundre pvanu yalale. Ladhimu yahundre unono eka nge mwade. Hani, tsiwono juzi, waziri waheze habari za mahakama, kaundo dhwamana waheze prison, hari hapve hawana magodoro, kopve hawana magodoro prison, hapve magodoro yawe yabaliwa hata le gari lende ho mahakama. Wanu watoto waheze ze telefoni wapara wakenda wafilme. Ah, yo, waziri wahe mahakama hapve magodoro ho prison. Ani, yapvo iyo, wo muudjuza mhuu, ikale wo hufungu mndru, humnika shahula hali, humnika pvahanu halala, eka nge mwade, umwangaliye. Izo ndrongoo ntiti. Hauka, wo ndo ushashi wa ndrongoo yoka, leo wandru walo ho prison, wahundre pvahanu walale. Wahundre mba godoro walale. Eka emvua ngenyawo watsilowe. Riwono mwananyasi Désiré juzi Mngu udjo mbariki. Hafanya video hakawonesa ze taabu ndziro ikao ndo wananyasi walio harumwa emagereza he ntsi yahatru, haswa nde le gereza la Moroni, ze taabu ikao ndo walo nizo. Ika mvua ngunyo, apvo ngwatsi ngo hama ngwalala wo, pvondze. Kapvatsi pvahanu pvo ulala magodoro, kapvatsi mishana, apvo mwanadamu ikao kapvuziwa na pvahanu pvo kayadjuwe, yatekeleze ze haraja zahahe za kibinadamu, ushowo sha uso na sha dingo, apvo izo nda zila haki zahahe za kibinadamu ikao kazitsustehilwa. Izo ndizo radjo handza kwezi watukufu, mafundi wa dini, wandru waheze droits de l'homme. Fundi watru, mdzadze hatru Madame Situra Hada, ikao wende mhuu wahe, hari droits de l'homme ya Komori. Utunde, udjuwe enamna ema prisonniers wataabihao, waenshio, sharti bakire lende Désiré nda djarambiye enamna, e situation iliyo no wananyasi walio harumwa emagereza ya Komori. Yapvo rivumbua le gereza la Moroni. Wanu kwatsudjuwa namna le gereza la Koki na Mwali, ye namna walio. Izo taabu, djumwa taabu, na pvo ngapvo makungumanyo hama nda linu droits de l'homme, ikao hazaha uno ukao wapvirilie, ze haki za kibinadamu, haswa nda wanu wanadamu ikao wapvunguziziwa zila haki zahawo za mdjitekelezo, haka wafungwa. Haya, naridje harumwa ufungwa. E mwanadamu ngufungwa za barini. Saba, mwanadamu ngufungwa, eke hataadiya, e sharia ikao ndo wandru wakubaliana. Harumwa entsi yahatru. Hena usiku ngapvarengwa wandru wefungwa bure. Mtsudjuwa mwanadamu hana nedje kutsorengwa bahi hazigamatiwa, harengwa hende hafungwa. Basi. Mtsu katsudjuwa hana nedje. Omwiso hafungulwa, basi. Basi nokaha, eba ntsirende, no, kamngu fungulwa. Apvo lazima pvake pvalawe mahakama. Yamba uka mndru kadha hafungulwa, yahukumulwa. Ani, riwaswili harumwa entsi yahatru, yauka mndru ngutsorengwa bure, hende hapve ho prison, wamfungo siku wandza wamfungue, basi. Kapvatsi mahakama, katsudjuwa etsi fungo za barini ndrini, ye mfungulwa za barini, tsishanga mbapvi kamziredjeyi. Waziri mzamani weze habari za ndani, Kiki, hafungwa he namna iyo, harengwa bure, hende hafungwa bure, hakandza tolwa bure, hadjitsa kali katswandza rohe, bari, hari ngwandzo adjuwe za barini yafungwa. Ewo, wakati wakaya pvo, udjuweza kali namna za ngwatsu kofanyishiha. Leo ngotsondza kiazo kobadiliha, ba we Kiki, yoka hufungwa, pvo nge lazima hufungulwa, udjuwe, za barini wafungwa, za barini rifungulwa. Wo mda ulo yapvo randzi hale, wewe mengoni mwa wandru wasaidia o mda ze ndrongoo mbi izo. Ani, ngarizilaaniyo, izo nda zila haki za kibinadamu ikao kazitsustehilwa harumwa entsi yahatru. Ni kimangani zambwao arrestation arbitraire. Ngasina ma prisonniers wa kisiasa, mndru hama nde mwananyasi Ahmed, narenge Ahmed nde wa mwiso. Ahmed hafungwa, tsi zamba roka, eka mndru hafungwa, yapvo nyi mwamfunga, sirikali mwamfunga, nge ladhimu mumnike mahindru yale, nge ladhimu yahundre pvanu yalale, nge ladhimu yeke nge mwade yahundre dzihiro. Mwananyasi Ahmed hafanya hamwade, ani wahara ukaya ni lapitali, zinu ngozo zika ndziro hata huka juin, woyi wa mwana droit de l'homme, Madame Sitou, baada barua hutadjiyo latsaha ne mwananyasi Omar Mirali, uhusu ze haki zahe ma prisonniers, haswa ne mwananyasi Ahmed Said Mohamed, hakubali hende ho harumwa le gereza la Moroni, hende yatunde, yapvirilie ze haki zaho e mwananyasi woyi. Nge mshoka hazikubali, yauka, e mwananyasi woyi, katsuhondrana ze haki zahe za kibinadamu, haswa nge mwade nge ladhimu yahundre dzihiro. Imkini hakambisa hahundru tartibu ya hwa lapitali. Sha ngaridjuzisao, eka hende lapitali, ye ulipvo, o unono wa Ahmed ndo, haubobosha, hausambi, hauhena prisonnier tsoka hafungwa, hapvehwa lapitali, ye ulipvo ndo. Hauka, kidja ladhimu ze famille zaho ndo walipve, waladhimu walipve ne sirikali. Na neka ze famille ngwafanyao, hawaka nge ladhimu, dja zindji kao, ngarifanyao, we sirikali watsufanya, sha iyo tsi haki ya ladhimu ze famille wafanye. Ya ladhimu yafanye le dzihiro la prisonnier nde sirikali wamfunga. Ngamdjo reka mfano ntsi hama Marekani. Marekani kwadjahana namna ya udzihira wa emaraya waho hama Farantsa, Farantsa wahana ndo shambwao sécurité sociale. Mndru djuwa hende ha, eka nge mwade hende lapitali. Isho kadjahaya Marekani. Ngapvo wandru wendji walo mawade, kwatsudjuwa hende lapitali, kwatsina ze nafasi za uka walipve, wende lapitali. Ngapvo wandru wofanya itrendwa idziro sha utsongeza wende ho prison, hauka ngwadjoka, eka wende ho prison, sirikali ngwadjoka obligé wawapvehe ho lapitali, wende wahundre dzihiro. Ngamono mapvi ze taabu izo, harumwa ntsi hama Marekani, we prisonnier, neke hurwa hitswa tsi nyindopvi, sha eka ngawe mwade nge ladhimu uhundre le dzihiro la ladhimu. Ngapvo wandru wafanyao zitrendwa za pewu, ili wende ho prison, no wadjo udja urenga esho baha isho, wende ho lapitali, wende wahundre dzihiro. Ani, ngaridjuzisao, leo, mwananyasi Ahmed mathalani hamba hende, hapvehwa lapitali. Ndo pvidjo kaulipva lapitali iyo. Babahe na mdzadzahe, hau nde sirikali. Mathalani. E sirikali waladhimu, izo nde zila haki za kibinadamu kao, ngarizivumbuao leo. Haya, ridjara ne mwananyasi Bobosha. Bobosha hafungwa, harengwa, le namna iyo karidjaporesha kamba fanywa mahakama ya Bobosha. Radjuwa, e Bobosha hafanyi, hadjirisa mkisa hindri. Apvo kapvatsi haki za kibinadamu yapvo, bo waziri wahe mahakama, bo mafundi wa dini, bo droit de l'homme, Madame Sitou, bo mazama ya asasi ya société civile, kapvatsi haki za kibinadamu yapvo hata. Eka mwanadamu hagamatiwa nele jeshi, pvaheya muda, kange ladhimu yagamatiwa harumwa muda fulani. Eka ritoha o muda uwo, apvo karitsi harumwa sharia. Apvo ngasi harumwa udhulilifu. Harumwa entsi yahatru ngazifanyihao namna iyo. Ze délai za ladhimu eka mwanadamu harengwa, yadjuwe yapvehwa harumwa usoni mwe mahakama, yahundre muda ihaki ya mwanyi, kasustahilwa. Apvo ngasi hama ngasi harumwa msiru, elwe na nvuu ngu kadamizo, e utsina nvuu. Ani mwananyasi wa Ibobosha ketsi haki, uka karitsudjuwa, ezi hafungwa za barindi, enge ndahu, e famille yahe ngwadjuwa humwona. Kasumkini haniha. Haya, Sambi, nge mwade. Zitsaha makati mendji. Hata nge mshoka hata mese mahakama ima, wakubali ze ndrongoo zo kange ladhimu yende lapitali. Sha, e sirikali kwatsukubali ze ndrongoo izo. Apvo, kapvatsi haki, he namna, izo nda zila haki za kibinadamu ikao, kasustahilwa, he namna yastahiki, apvo nge ladhimu rizilaani, rizambe he namna iyo. Ani, ngaredjeyo rambe ka, yanu masikitifu mahuu, yokaya, haya, wanu wa Komori, kao wahondrana ne makafa yahe, na rivumbuwe e madji kao yaheya, harumwa le bavu la Hambu juzi. Ze nyumba zahao ziheya madji hata, ze amali zahao zakapvo hari yapvo, zangamiya. Mabwe yandjiya mo ndziani hata ho mdjini Mtsudje. Hata yawaswili metera mese ndraru hau nne. Apvo wanadamu wawo, nusu yahao kwatsina pvahanu pvolala. Kwatsina pvahanu pvohula. Apvo wapvuzi wana haki za kibinadamu. Apvo nge ladhimu sirikali imekeze dhwamana zahanyu. Sha sirikali kwana uzifanya hindri, hauka wazoweya ila mazoweya hatru haswa nasi Wangazidja, yoka wandru wananyasi waka wahondrana ne makiso yao, ngwadjo henda harumwa daho la mndru famille yahao, wende walale, wahundre shahula wale, wahundre nguo, wahundre izo ikao ziwapvuziza, pvayi sirikali katsina haja. Na ntsi zirwa djina, iladhimu wandru wawo, e sirikali wawarenge, wapvehe mahala makhsus, wawanike shahula, wawanike nguo, wawanike unono, izo ndrongoo ikao ndo za wapvuziza zatrao. Ihundre namna uka wawasaidiye tsena wadjuwe waredjeyi harumwa e makazi yahao. Harumwa ze ntsi ikao zizo zistehi pvahanu shambwao assurance. Harumwa entsi yahatru karitsina assurance. Sha, yapvo pvatsu assurance sha ngapvo sirikali. E sirikali na mhundrage ze dhwamana zahanyu. Ngasi harumwa ntsi ya zisiwa, ya ntsi ikao o ulanga hini wakati ngauritriyao harumwa harara. Yapvo na pvakaye fonds spécial yahantsiwa, ya udjo diriki ndrongoo zadjiri, zavuma hama nda zinu. Ewanu ngari wafanyao djo wandru hama nda wao. Sha kwana uzifanya uka ndizo na hamba riziwe ka harumwa entsi, haswa na Singazidja. Uka wananyasi wahura ne makafa yao riwarenge riwatrie harumwa malaho yahatru, walo manga wapvehe mapesa, wangaliwao, kwatsina sha wapvuziza. Ba sirikali ha, ba huma dimsaidiye hapva, hakantsi ngusterehi. Yaani, narisane, mrenge ze dhwamana zahanyu kwezi wa Komori, haswa ndanyi madhwamana, mwanganyi na madhwamana, mke madhwamana. Ze haki za kibinadamu nazistehilwa. Mwanadamu yatsifungwa bure, mwanadamu yatsivoti. Hapvo waye haki yahe ya voti inikwa mdru djina. Hapvo mafundi wa dini ngarimwambiyao ni tsena ka wo udhulimifu, wo widzi. Na widzi mengoni mwa ze ndrongoo ikao ziharamishiwa no usilamu wahatru. Hapvo nge ladhimu harumwa ze darasa zahanyu mzitowao harumwa ze makalima ya waadhwi mnatowa harumwa ye mashuhuli. Yaani, mtsodo djuwa mwerambia kaya, mwanamshe kana djuwa ulola mwanamshe, bali izo ngaridjuwao, kapvatsi mdru Komori, hau mdru silamu, utsodjuwa ka mwanamshe kana djuwa ulola ni mwanamshe. Mwanamme kana djuwa ulola ni mwanamme, izo ngaridjuwao. Ridjuwa za mafundi wa dini kwezi pvo mwadjuha mzungule harumwa midji, sha mwambe uka voti kazihibwa, voti kazihibwa. Ika muhibi voti, izo haramu, yapvo ngapvo udhulilifu, na Mnyezi Mungu katsiradhi. Ridjuwa za mwambe ukaya, makati wangapvo wandru warumiao usilamu, ne dini ha utowa aya za Mnyezi Mungu na hene Kurani, ili wahalalishe widzi na ndrabo. Ridjuwa za mwambe mafundi kwezi. Haya, nyi wandru waheze droits de l'homme, ridjo handza na mdjuwe harumwa emidji, na mzunguliye harumwa ze prison. Pvanu ngamtsuko vumbwa prison ya Moroni, bahi nge le gereza lilo Ndzuwani, lilo nge Mwali. Nde namna iyo wandru walo iho kwatsina haki, ikao ngazistahilwao, na mzambe. Ridjo handza alwatwani, mke, mfanye pvanu hama ni département d'État Marekani, mdotowa rapport annuel yaheze haki za kibinadamu. Sha mtsibaki hata Marekani watowa rapport yahao ya mwaha yaheze haki, ngakati la mhundreke yapvo ishoshwa ba, mzingara, mwambe ha, Komori ze haki za kibinadamu kazitsustahilwa, izo kamtsuzidjuwa. Mkaulinda Marekani ndo wazambe na zige nyinyi mdje mzambe. Ridjo handza mahakama, pvao he namna iyo, wakena namna ya upvima ze haki za kibinadamu harumwa entsi, haina mwaha. Watowe mjarada, ya uonesa e namna ze haki za kibinadamu zistahilwao randzi harumwa ye magereza, randzi iho mahakama. O mahakama ngarambao ka ngapvo widzi ufanyihao mwindji magendo, corruption. Ridjo handza tsena hena nayo pvake mashirika, hau mazama ya asasi ya société civile, watunde ze ndrongoo zinu, wazipvime, wazitole mdaraja, haina mwaha, ili Wakomori wasane wake na dzitso lahe e namna ze haki za kibinadamu zistahilwao harumwa entsi yahatru. Rizamba, kazitsustahilwa na ladhimu. Haswa ngatsuko vumbwa ye magereza, harumwa ze prison, ha? Sha ngapvo namna zindji ikao za haki za kibinadamu kazitsustahilwa. Rionesa ze haki zaho wana watiti, wanawashe. Ikao ngwadjuruhilwao. Wana hata wanaume tsena, ngapvo hena namna iyo wadjuruhilwao hena namna iyo. Izo nde ze haki ikao ladhimu zipviriliwa, zidotolewa mdaraja haina mwaha, ili pvake ipvimo sha uonesa Wakomori nane dunia, e namna ze haki za kibinadamu zistahilwao harumwa entsi yahatru. Ritsomboleze shaha kuu wanu madhwamana wa sirikali, yandzi e wizara heze habari za mahakama. Ye muftora. Wanu shama shambwao hari droits de l'homme. Madame Situ. Wao wandru ikao ngwalipvwao ne sirikali, wao wandru wa ladhimu wafanye hazi hama ye mawakala wahe ntsi yahatru ya namna iyo. Izo ndrongoo za waladhimu wazifanye. Amredjei nambe ka wanu mazama ya asasi ya société civile, wao udjo uzifanya, sha, wao kwatsu usaidiyo, ngaridjo ka harumwa ntsi zinu djina, wao usaidiyo, wanu wafanye hazi iyo. Na beshike wandza ifanye, ngaridjo ka kwaridjo buliwa, wende ho prison mathalan, wafanye ze enquête zahao. Ili wahundrane na he namna zila ze haki za kibinadamu zistahilwao harumwa ze prison. Epinga mredjei nambe tsena ukaya, leo waziri wa mahakama eka huto upveha magodoro ho prison, hau upveha madji. Tsishiya nga ma prison wakao shukuriya waziri wahe mahakama hapveha madji ho prison. Yaani, ngushukuriwa ba hafanya za mladhimu. Kuna udjo urenga mwanadamu wende wamfunge, umuhentsi pvahanu, uke kumnika madji ya hanwa, uke kumnika shahula, uke kumnika pvahanu ya lala, uke kumnika unono. Yaani, yapvo yo tsi shukura. Hali yapvo, ngari shukuriwa ba pvatsilwa pare Mwali. Yaani, pvene pare yatsilwa Mwali, bali pare entsi yahatru, kena ukiri, ketsutosha. Dhwamana wa sirikali, raisi wa daula, hudja yapvo ngwawena Azali ngwena maha 14 ulo raisi. Hena mwezi ngolipvwa mshahara, ili urumishihe Wakomori. Halafu leo ngapvo wandru wadjo reme koti, ba pvatsu wapare Mwali. Ba ipare ya Moroni hwenda Fumbuni tilo. He, ngeze pare zura djina. Yo kena ukiri, ribaki na harumwa pare ndzima yatilwa Ngazidja na ndzima yatilwa Mwali na ndzima yatilwa Ndzuwani. Ngiladhimu entsi, eka ngetilwa harumwa bundo, eka entsi ngiyo en chantier, na ike en chantier pia. Tsi zamba pvanu wa mzire djayi, Ali Swalihi, izo yakafanya harumwa yentsi, kadjafanya Ngazidja bahi, hau Ndzuwani bahi, hau Mwali bahi. Hazifanya harumwa masiwa yo mararu. Hazifanya wakati udzima entsi, yontsi pia ika harumwa chantier. Itiyo harumwa shiwanda yentsi. Ze hazi zikaufanyiwa. Ridjo handza leo, eka ze pare ngazifanyiwa. Yentsi pia, na itiwa hazini, harumwa ze pare. She tsi kende pare ya hwenda Mbadjini bahi. Tsi kende pare ya twa Mwali bahi. Tsi kende pare ya twa Ndzuwani bahi. Ze pare pia na zitilwa harumwa yentsi. Ze pare pia na zitilwa harumwa yentsi. Halafu tsike, ba tsike ngapvo wandru wadjo wambe kanga shukuriya ba, Azali hata pare Mwali. Bali, hata pare ndzima Mwali, ngeze, bali Mwali ngapvo pare zindji lazimu zitilwa. Leo ha, ipare ya hwenda Mbadjini itilwa. Nge harumwa maha 18 ya yezi. Azali hata pare ndzima nde pare ya la Moroni hwenda Mbadjini. Na pvo hena mwezi ngulipvwa. Raire mawaziri wahahe. Hapvo ngamshukuriyao ba hata pare ndzima. Ngeze pare zura djina za sasa tutilwa. Amzemo mfano ka Ali Swalihi wakati yakahundra yentsi, haihundru wakati udzima o mahala pia, ze mudiriya, ze tsigiri za kof-, zifanyiha sawa wakati udzima. Entsi ika harumwa shiwanda, ika en chantier. Djo handza leo, Azali kangutoa ze pare, na zitilwa mahala pia wakati udzima. Sharti djeri no baki na ba, hanga shukuriya ba pvatsu wapare Mwali. Handa narihimidie mbapvi yinu. Karitsu himida mbapvi. Haya, leo kadjuna mbuka, omwenje, Junaidi, omnyanya dingu hamba, omwenje ngu pvo tasi. Sha kotsi pvo masihu. Omwenje ngiladhimu ukaye pvo tasi na pvo masihu. Kana mdru shukuri habari ngu pvo tasi bahi, no? Omwenje na ukaye pvo tasi na pvo masihu. 24 sur 24. Ya kuzira mbe kana rishukuri ba, fanya effort, omwenje ngu pvani masihu, pvo mtsana nguwo. Ashe, omwenje na ukaye pvo mtsana na pvo masihu. Ze pare na zitilwa mahala pia, itsikene ya Mbadjini basi. Hau nde ya twa Mwali bahi, hau nde ya twa Ndzuwani bahi. Eka entsi ngafanyao ubundu, hazi, haya ngarambwa wa mnyanya kanga pvaho lapitali Ngazidja. Sambi harambia ka waha lapitali Ndzuwani. Ani, ze lapitali pvo ziwahao na ziwaho mahala pia. Kanga pvaho lapitali na ziwaha ndraru. Na pvaha Ndzuwani, pvaha Ngazidja, pvaha Mwali. Apvo kapvatsi mdru nambe ka mi tsi, mi ndjafanyiliwa, ola fanyiliwa. Tsi zamba nuka Ali Swalihi haelewa ze ndrongoo zinu kabliya. Hauka wakati yakaufanya yentsi, kapvatsi yafanya Ngazidja, yatsufanya Ndzuwani, yatsufanya Mwali. Zika sawa, ze mudiriya, e modèle ndzima, ze plan ndzima. Ezo ndzo radjo handza leo. Sha mdru tsidje hamba, Sambi hamba mi tsi waha lapitali Ndzuwani, pvaha Azali hamba mi tsi waha lapitali Ngazidja, pvahe Ikililu ntsudja tsifanyaje Mwali. Tsi nde namna iyo. Entsi pvo itroshwa ndani, na ikeshwa ndani pia. Harimwa ezisiwa pia. Sha itsike Ngazidja bahi, itsike Mwali bahi, itsike Ndzuwani bahi. Ani, iyo parenthèse rakandza ritsihe, sha nariredjeyi ha utimizi. Yoka, leo rika handza rivumbuwe ze haki za kibinadamu. Ze haki za kibinadamu kazitsustahili harimwa entsi yahatru. Tsi zamba ndo karitsike entsi ribaki haina mwaha rilinde e département d'État Marekani, watowe omdaraja wahawo wa mwaha wahe ze haki za kibinadamu, ikao hena mwaha Komori zitsomoleze shaya. Nge wakati yo pvake wandru, watrangazadji, alwatwani na wasawa, wamba, pvanu, hali ze haki za kibinadamu kazitsustahili harimwa entsi yahatru. Ridjo djibiwa, enge nyi watrangazadji we ntsi yahatru, haswa nanyi alwatwani, haina mwaha mtowe mdaraja rapport annuel yahe ze haki za kibinadamu harimwa entsi iyo. Ridjo djibiwa nyi ma muftora, mtowe rapport hena mwaha yahe ze haki za kibinadamu, hau ze haki za kiislamu, namna zistahilao harimwa entsi. Ridjo handza nyi mahakama, mtowe rapport ya mwaha yahe namna ze haki za kibinadamu zistahilao harimwa entsi. Apvo ngapvo emazama wadja uya, asasi ya société civile, ikao tsi zamba ka wanu karina djo watsomoleza sha kwao kwatsulipvwa ne sirikali. Wao kwatsulipvwa ne sirikali, tsena kwatsuhundra msaada wahe sirikali ili wafanye hazi yawo namna nde. Haya, ngapvo emawakala. Anda wala hale, wandru wamba kale jeshi nelelale. Mimi ngambo, mambo kainelelale leo, bako. Bako no wamdunga. Ani mawakala eka ngwalipvwa mishahara bure, ka kwatsina mbano ngotsuka yotsika ngwaifanyao ha faida he ntsi, wakala nge ladhimu yafanye sharia, sha nge ladhimu wakena hazi ya utunzi. Na mtunde emali yarumishiwa harumwa le daho la uraisi la Assoumani Azali, misafari na usiku atsungo renga mapesa, ye pashiya bure. Faida hindri kapvatsi. Na mtunde namna emashirika ya daula yanisiwao. Randzi Sonelec, randzi tsidji Sonode, randzi tsidji dahu yapvo yo hazi yahanyu kwezi mawakala. Kapvatsi mndru wambo ze ndrongoo izo, kapvatsi mndru zitundu. Nge, iyo ndiho rakandza, haya. Na mtunde ze haki zilio za kibinadamu, enamna zistahilao harumwa emagereza. Mwanadamu eka harengwa hafungwa, apvo ketsi fasiru, ka katsina haki zahahe, ngena haki zahahe za kibinadamu, lazima zistahilwa. Lazima yahundre mishana, ngarambiao, déjà harumwa ze biro zahanyu kapvatsi mishana. Harumwa ze likoli kapvatsi mishana. Harumwa ze université. Nge, kwadjo hamba, mndru amba ka, hata ho prison na residence, yo, wendza shonga wao. Tsi nde namna iyo. Ladhimu ho prison pvake mishana, ladhimu ye mndru yafungwa, yadjuwe, yatekeleze ze haki zahe za hena usiku, za showa, reka sha usho, reka sha dingo, pvahanu ikao ngapvadjo stehi, ula ubinadamu wahahe, ne dignité yahahe. Karambiwa ka wandru 50, 60 ngoni watru harumwa mna shamburo mtiti wa, kwatsudjuwa ulala sha ngwahimao. Yo tsi haki ya kibinadamu. Yapvo kapvatsi stehi za kibinadamu. Karizamba ka Usilamu, mengoni mweze dini ikao zistehi hakuu za haki za kibinadamu, haswa ne ze haki za mdrumshe. Yapvo ridjo handza kwezi mafundi wa dini, mretsi le gino kaino wakati mdjo kautowa mawaidha, mtsozo rambiwa ka ze ngu za Usilamu zo ntsanu, hau mrambiwa ka mwanamshe, yeka djulola mwanamshe, zo ngaridjuwao, wakomori ngwadjuwao. Na mrambiyo ka Usilamu ngaustahiyo haki za kibinadamu, eze haki za kibinadamu nda zinu. Ena mwanadamu ya voti, ngiladhimu ye voti yahe istahilwa. Ena mwanadamu ya fungwa, ngiladhimu yahundre ze haki zahe za kibinadamu. Ena mwanadamu ya mwana mtiti ya violewa, ngiladhimu yahundrane na hukuma. Mahakama yafanyishihe. Izo ndizo Usilamu wahamba. Sha Usilamu kwadja tsoba keno wakati mtsodja mwerambia ka mwanamshe asilole mwanamshe, mwanamme izo ngaridjuwao. Na ze ngu za Usilamu zo ntsanu ngaridjuwao. Ridjo handza mnyaswihi wandru wandisao yentsi iyo, waelewe ukaya, pvanu ngapvo haki za kibinadamu, yo tsi haki yoka, baada maha 14 ya ezi, ike Komori kapvatsi mwenje, ike Komori kapvatsi ndziya, ike Komori kapvatsi unono, kapvatsi msomo. Yapvo kapvatsi ustehilwa haki za kibinadamu. No wazifanyao, iladhimu mwanyaswihi, nyanyi ke kamtsu wanyaswihi, yapvo usoni mwa Mwenyezi Mungu ngamdjo himisiwa mwambiwa ka hazi hanyu ya ufundi, muifanya namna ladhimu, hau kamdjafanya namna ladhimu. Sawa na mawakala. Sawa na droit de l'homme, shinu shama shama da msitu. Enge, iyo nde nukta rakandza rizibirile mbapvi, usiku wa leo unu ngaridjo kaza kifuani, na umwambiani kaya, ala, ala, naristehi ze haki za kibinadamu, naritsibaki rilinde Marekani, wadje warambiye ka ze haki za kibinadamu kazitsustahilwa Komori, ngarizidjuwao, ndo pvi tsuzidjuwa. Yapvo nyi mlo na dhwamana za sirikali, na mzambe. Nyi mlo na mwandziha harumwa magazeti ya daula, na mzambe. Sha mtsibaki mlinde Marekani. Ba Marekani, wo kwatsudjuwa zidjiri iho raha nasi, raha nanyi. Hauna mzambe. Hata mpaka ndapvanga djona na tsena, o mfumo djo harumwa kwatsu ya saya. Salam. Marahaba.